Enak, nah. Ulangi, ulangi. Ini bilang enak sekali. Ternyata. Mau gimana? Oh, iya. Cut. Ayo, cut. Cut. Isi lagi, tambahin. Kau dulu kuburu, baru i Janggo lagi. Jadi sebentar. I Bunga dulu kuburu, baru i Jenggo, baru, iya. Kalau pas mi ku. Kalau ada mi di sini, kalau ada mi di sini. Ini, Pak RT. Lebu, lebu, lebu. Kenapa, kenapa? Lagi na pakai. Susah, Pak. Buatan dalam negeri. Ada juga koreknu tuh. Tunggu. Kulihat ji tadi itu. Ya, baca mi. Ya. Baca mi. Tiga. Kocok. Kocitara. Kamu nih, begini masa enak? Hah? Kayak ketawa itu. Nah, ya, ya. Satu, dua, tiga, bismillah. Kocitara. Dua, tiga. Kocitara. Iya, iya, iya. Tiga. Kocitara. Ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Kocitara. Ulang, ulang, ulang. Tidak, harus kau angkat, kau. Ketongnya tidak syutingan. Anu, minal aidin wal faizin. Iya. Tiga. Udah deh. Tiga. Kocitara nu ara-ara panyojo nu. Boleh, boleh. Satu kali. Kocitara. Bu, ada proyekku. Proyek apa sedeng kau itu, proyek terus, baru tidak pernah pergi sembahyang. Betul. Ada puisiku untuk kita. Aduh, jelek nah. Roll. Action. Dek Lisa. Roll. Action. Dek Lisa, bolehkah saya menciummu? Mati mi ja. Cut. Ketawa, cut. Tunggu dulu, air kah? Kenapa ada air kah? Sorry, sorry, sorry. Kasih bilang itu air kah? Kasih ke belakang. Habis cerita. Iya, di. Mencari. Mencari apa? Ada apa? Cepat ko, cepat ko. Jangan kau repot. Jangan bilang begitu. Sampai di sini saja. Satu. Kamera roll. Action. Cut.